ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton, bonan vesperon, mi estas kun du geamikoj zoomante kaj do ni babilas tute leger anime en la itala fakte do mi ne havas ion specialan por diri kaj do mi diros nenion gravan. Ja, eble mi povas diri ion. Nome che ni besonas leggeron, mi pensas. La situazio estas tre pesa, mal leggera, kaj do leggerezzo estu nia vorto. Ja, tia. Do, duon namasteon al vi ciui, kaj gis morgau. Thank you.